whalolo. Umanga kole upulea ufalongo. O kau kole alofa. E manuia lulumana. Ma ngai falongo kalanga. Wa o au na makole fangau. O wa o fafanga o le funga le la au. O le mangu. O fafanga kangaka. O le a. O le upu. Pekai. Male pese. Male siva. Ele ngalo o wala wingo kai kuunga e fai se upu a lofa mal faro alo o wa kangaka fungua esea wa samoa iola li a lofa mal faro alo ala ufa ngau pakingo le fungua puliki ala ufa ngau pakingo ya Gunggarri ma wa wiuga ba Meleiseā kulau lava Paia lunga, paia lalo, paia fafo, paia levasa, malevasa, paia la mamalu o le maoka. O yagara, kulau o wa ele ngalo kakumakua, o folau. Ya le moku papa, mala moku au, mala moku salaya, mala moku sa. Ile moku au te aroa. E ngā, o folau, ile maoka meache. Ole ngonga sa o Brisbane. Kulau ia wa turbo mayagara. Ele ngalo foyo wa kele ka kou ingofo. Ele maoka kabi. Ele maoka jindabara. Ele maoka kangaka ningi. Makangaka waka ele ngalo. Kulau wa le maoka nga o Moreton Bay. Ele ngalo foyo wa kangaka le kai. O kangaka kwanda muka. O le kangaka nunako. O me aten pa ioi. O kangaka nga sa. O le whamua nga. O le Meleiseā. Ya. Awa fio mala fionga. A Meleiseā. E kaukala. E Gunggarri. Ma Samoa. Manganga wharawa. Yulu dana na tango dana wa yagwa gabel. Himana mandana yelena tandi. Himana wujude mamge macha. Oke ko lai akun ma ama fawa kele, susu mamle ma kala mamula.